Vas-y. Vas-y, ferme le machin. Il feu. Attends, moi je vais l'éteindre. Attends, je vais l'éteindre. 2 secondes. Attends. Je vais l'éteindre. Non, T'inquiète, ça va l'éteindre. non, ça a sauté à la gueule. Mon frère. Attends 2 secondes. C'est bon. Non, mais arrête, frère. Ça marche. Faut trouver notre bloc là, parce que là, du coup, il a encore allumé le feu. C'est de la bonne. Attends, faut retrouver des bouteilles. Attends, on va la mettre dans l'eau. C'est bon. Faut appeler les Rendek, moi je dis. Il y a toujours un petit pot de secours. Elle dégueule. Oh là, il y a de l'eau. Oh, il y a de l'eau. Attends, je vais le mettre en spray. Vas-y, tiens ça. C'est prêt? Merde, il n'y a plus de gaz. Ça, par contre, c'est moche. Bon, attends. Tape-la contre la ferraille. Contre la ferraille, tu mets un gros coup de dent comme ça fait une grosse tranche. Voilà. Il est le feu là-bas? Non. Adieu. On va mouiller parce que c'est la sécheresse quand même. Ouais, mais Nicta, arrête de me corriger les pieds, toi. Arrête. Bâtard, mes pieds, là. C'est toi qui viens. Voir la vidéo de Pyromane.